Departamentu Sosiolojia UNTL hala'o debate ne'ebé ho tópiku kona-ba problema eviksaun nian ne'ebé haree mós ba aspetu polítika, impaktu sosiál no dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. Programa debate ne'e realiza iha kampus sentrál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 14 fulan Outubru tinan ne'e. Adjuntu Provedoria Direitus Umanus no Justisa, PDG, Rigoberto Monteiro agradese ba UNTL liuhusi Departamentu Sosiolojia ne'ebé organiza ona debate públiku ida-ne'e. Tanba importante tebes ba universitáriu sira hodi hala'o diskusaun hamutuk kona-ba polítika públika nian liga ho problema eviksaun ne'ebé akontese iha sidade laran durante ne'e. No atividade ida-ne'e relevante tebes ba asuntu despeju administrativu ba eviksaun nian, haree mós ba aspetu tolu. Primeiru, kona-ba politikamente, em prinsípiu governu no lei hirak ne'ebé sira uza iha baze hodi hala'o eviksaun, inklui haree mós ba impaktu sosiál. Departamentu Sosiolojia. Tanba hahú hanoin ona atu organiza be debate públiku. Tanba importante la halimar universitáriu, universidade atu diskute kona-ba, saida, polítika públika ne'e rasik. Atividade ohin ne'e relevante ba, saida, asuntu despeju administrativu ka eviksaun. Ita diskute ba haree husi perspetiva tolu ne'e, ida politikamente, ne'e oinsá tanba sá, em prinsípiu, governu iha leis, polítika ne'ebé sira uza hanesan baze ba halo prosesu eviksaun iha ita-nia rai. Maibé ita mós tenke haree ninia impaktu ba kustu sosiál. Maibé ita haree kona-ba polítika públika ne'e mak la iha sensivel ba asuntu ba prinsípiu direitus umanus, ne'e hanoin, ita presiza tetu didi'ak fali desizaun sira-ne'e. Tanba ne'e diskusaun sira hanesan ne'e importante. Agora, terseiru ne'e relevánsia ba despeju sira bele lori fali be fatin be halo tiha ne'e saida, mamuk be bele transforma fali ba fatin para bele hetan osan ka lae. Ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu sustentável. Tanba ita-nia problema Timor ne'e, ita-nia problema ne'e kiak. Ita-nia problema ne'e, ita-nia inan-aman mak okupa fatin públiku sira tanba buka osan. Dezenvolvimentu sustentável ne'e tenke garante rendimentu sustentável ne'e. Entaun, diskusaun sira ne'ebé hanesan ne'e importante, universitáriu halo atu kontinua fó hanoin ba ita-nia Estadu, ita-nia governu, atu bele foti desizaun ne'ebé mak ninia impaktu ka efeitu ne'e boot ba ita-nia povu ne'e, presiza tetu halo didi'ak. Tanba ne'e importante ba ita-nia povu. Ita-nia kan ukun ne'e ita ukun povu. Ne'ebé la'ós signifika katak diskusaun sira-ne'e atu kontra fali polítika sira-ne'e ita-nia Estadu halo. Ema hotu-hotu hakarak dezenvolvimentu la'o, ema hotu-hotu hakarak sidade ne'e moos, maibé sidade ida moos, nia efeitu ne'e ba ema ne'e importante. Enkuantu Diretór Departamentu Sosiolojia UNTL, Januário Correia hateten, durante ne'e ema halo debate kona-ba asuntu eviksaun nian iha média sosiál de'it. Maibé ohin loron sira koko lori asuntu ne'e debate iha akadémiku ninian, oinsá mak bele hatene kle'an kona-ba konseitu liga ba lei no teoria sira iha kazu eviksaun nian. Tuir nia, diferensa ideia kona-ba problema eviksaun, ohin loron lori mai iha kampus hala'o debate para oinsá mak bele hetan solusaun ne'ebé mak di'ak ba povu sira. Semináriu ida-ne'e ita dala ruma durante ita haree debate iha liur, iha média sosiál sira-ne'e barak liu. Entaun ami tenta para lori mai iha be nuansa akadémiku nian para iha aprezentasaun em termos de konseitu, leis, depois teoria sira mós ne'ebé na'in hira ohin akompaña ne'ebá, ba iha provedór direitus umanus, parte governu, reprezenta setór, ma reprezenta polítika, depois akademista sira mós ko'alia, depois rede ba rede. Ita-nia intensaun mak ita lori diferensa ideia sira-ne'e ita lori mai kampus, debate iha universidade, para depois ita sai ba liur ne'e hetan alvu ida, dalan ida ne'ebé mak di'ak para ita eskola. Ida-ne'e mak topik ne'e mak ko'alia kona-ba be eviksaun, haree husi aspetu polítika, impaktu sosiál, dezenvolvimentu sustentável. Organizasaun departamentu Sosiolojia, departamentu foun, ne'ebé mak foin fulan ualu nia laran ho estudante ne'ebé mak foin tama segundu semestre. Ya, ami hahú ne'e para parte ida mós loke estudante sira para sira tenke kestaun sosiál sira, sira tenke tau atensaun para depois halo analiza, bele hahú para halo peskiza, estudu balu ne'ebé mak iha relasaun ho problema sosiál sira. Ha'u hanoin loloos ne'e situasaun ne'e ita haree hela. Buat balun ohin be parte governu ko'alia, parte promotoria mós ko'alia, parte akadémiku ko'alia. Ne'e algo ne'e ita haree hela. Só ke dala ruma liña formasaun ne'e mak ladún di'ak. Por ezemplu, setór ne'e maior polítika, kompeténsia atu hala'o ne'e sé. Dala ruma ita haree ba ada kompeténsia entre ida ho ida, ne'e mak hala'o. Paling parte koordenasaun iha nivel altu, ne'e presiza haree. Kuaze universidade sira ne'ebé mak ligadu, por ezemplu, sira mai Fakuldade Direitu, Fakuldade Siénsia Polítika, Departamentu Sosiolojia, ita konvida mós sosiedade sivíl, ne'ebé durante ne'e tau atensaun ba asuntu sira ne'ebé mak hala'o, no? Rai, i inklui mós be média sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.